Добрага настрою, сябры! Будзьце з намі. На працягу гадзіны вас чакае падборка лепшых беларускіх аўтэнтычных у сучаснай апрацоўцы мелодый. У эфіры «Нацыянальны хіт-парад». Я, Дзмітрый Карась, вітаю вас, шаноўныя меламаны. Наталяйцеся класнымі кампазіцыямі і не забывайце галасаваць за іх выканаўцаў. Ну а мы па традыцыі пачынаем з развітання з пяцёркай артыстаў, якія атрымалі на тыдні найменшую колькасць вашых галасоў. Фольк-бэнд «Неруш». «Ой, на гары два дубкі». Два дубкі, мы на горы, два дубкі, мы на горы, два дубкі, ой, на горы два дубкі, ой, на горы два дубкі, эй, зійшліся да купкі. Ой, на горы два дубкі, де зійшлися да купкі. Вецер дуба хістае, вецер дуба хістае, вецер дуба хістае, хістае, хлопец дзеўку пытае. Ой, дзяўчына, чыя ты? Ой, дзяўчына, чыя ты? Ой, дзяўчына, чыя ты, ці пойдзеш ты гуляці? Ой, дзяўчына, чыя ты, ці пойдзеш ты гуляці? Дзе ты, мілы, начаваў, начаваў? Гурт «Зефір». «Дзе ты, мілы, начаваў?» Обдымаў, я подушки подбивала, цябе любы выглядала. Ты да мяне не прыйшоў, не прыйшоў, а я дзверы на засоў, на засоў. Я пайшла на вечарніцу, мяне другі хлопец кліча, я музыкаў наняла, танцавала да рання, усю ночыньку гуляла, сабе хлопца выбірала. Ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ты прыйшоў мяне прасіць, ой, прасіць, каб змагла цябе прасціць, ой, прасціць. Падарункі забрала, цябе з двара выгнала. У небе зорачка гарыць, ой, гарыць, маё сэрдэнька не спіць, ой, не спіць. Я надзела чаравічкі, іду гуляць да рэчкі. Я музыкаў наняла, танцавала да рання, усю ночку гуляла, сабе хлопца выбірала. Ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ой, у лузе пры лужочку калыхала дзяўчыначка сына. Наташа Бекетава. «Ой, у лузе пры лужочку». Калыхала дзяўчыначка сына й дочку, калыхала, да й казала: да чаго ж я, маладая, дачакала? Пасадзіла розу, кветку я назвяла. Казачэнька, казачэнька, позна ходзіць, чарнаброву дзяўчыначку з ума зводзіць. Кацюшка твайго нету. Ён, Алексей Грос. «Позна, позна». Забарыўся. Ён, напэўна, з другой забарыўся, заглядзеўся на чорныя бровы. Чорныя бровы яму да любові, да любові яму чорныя бровы, чорныя бровы яму да любові яму чорныя бровы. У край вёскі калодзец глыбокі, у тым калодцы ваду дзеўка брала. Яна брала, плакала, рыдала, за слязамі дружка не пазнала. Чорныя бровы яму да любові яму чорныя бровы яму да любові яму чорныя бровы. Стаў падходзіць, стала пазнаваць і перастала плакаць і рыдаць. Мэри Мун. «Ой, рада, рада». Ой, рада, рада, не пойду домой. Тут заночую, журбы не почую, не пойду домой. Буду ночевать под белой березой, буду ночевать. Под белой березой буду ночевать. Ой, рада, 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 перепелка, что лето дождала. Ой, рада, рада, наша господыня, что жито пожала. І адразу ім на змену заступае пяцёрка новых выканаўцаў на музычнай пляцоўцы праект «Снова». Сустракаем і вітаем. Ой, под вишняю, дай под дубчиком, там гуляла дзяўчына своим любчиком. Ой, лёли, лёли, ой, лёли, лёли, ой, лёли, лёли. Ты дзяўчына моя, ты красавица, мне твоя красота не нравится, мне твоя красота не нравится. Бо твоя красота нерожденная, бо твоя красота наведенная. Ой, лёли, лёли, ой, лёли, лёли, ой, лёли, лёли. Вяртаецца ў музычны эфір і Хелена Мырай. Падтрымаем артыстку. Ой, гаю, гаю, гаю зелененький, що й на тобі гаю, де листочка нема, що й на тобі гаю, де листочка нема. Гаю, о мой гаю зелененький, мой гаю, що листочком нема. Гаю, о мой гаю зелененький, мой гаю, гаю, а. Листочка немає, ти чорна калиша, що братко сестриці, ти часто письма пиша. Ой, пиша, ён пиша, а у письмах питає, ці привикла сестра, ти в чужим краї, ці привикла сестра, ти в чужим краї. Весёлуны дразды далучаюцца да музычнага спаборніцтва. Звычайна іх энергетыка ніколі не пакідае абыякавым. Паглядзім, што будзе гэтым разам. Роса розу расцвела, жонка мужа просила: «Голубочек мой, поедем домой. Голубочек мой, поедем домой». А у нас волики мычать, яны есточки хотят. Поедем додому, поедем додому, поедем додому, поедем додому. Дубу-дубу-ду, дубу-ду-бу-ду-бу-бу. Дубу-дубу-ду-бу-бу. Дубу-дубу-ду-бу-бу. А у нас свиночки вещать, яны есточки хотят. Поедем додому, поедем додому, поедем додому, поедем додому. А на что нам волики? Перед нами столики. Не едем додому, не едем додому, не едем додому, не едем додому. Соло на баяне. Че, че? А на что нам свиночки? Перед нами мисочки. Не едем додому, не едем додому, не едем додому, не едем додому. А у нас барашки стоять, яны есточки хотят. Поедем додому, поедем додому, поедем додому, поедем додому. Прыгажуня Дарыя таксама чакае вашай падтрымкі. Ад яе для вас каранальная кампазіцыя. Ацэньвайце і галасуйце. З-пад белага камушыка вадзіца бяжала, войля, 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 люшыкі, вадзіца бяжала. Там милая бель белила, туго выжимала, войля, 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 люшыкі. Ражка ражкамі, галоўка з кудрамі. Войля, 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 люшыкі, галоўка з кудрамі. З-пад белага камушыка вадзіца бяжала. Войля, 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 люшыкі, вадзіца бяжала. З-пад белага камушыка. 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 А зараз сустракайце Вольгу Гарнічар. Так, спявачка вяртаецца да нас. І ад вас залежыць, ці трапіць Вольга ў шорт-ліст. Ой, пайду я на даліну, пагляжу на ту каліну. Даліна шырока, каліна высока, аж да долу лягнецца. Даліна шырока, каліна высока, аж да долу лягнецца. Як пад тою каліною стаяў хлопец з дзяўчыною. Дзяўчыначка плача, слёзкі пралівае, сваю долю праклінае. Дзяўчыначка плача, слёзкі праливае, сваю долю праклінае. Каб я толькі тое знала, не ішла б замуж ды гуляла. У роднага бацькі, у роднае мамкі, як вішнюка расцвітала. У роднага бацькі, у роднае мамкі, як вішнюка расцвітала. Замуж выйсці трэба знаці, позна легці, рано ўстаці. Позненька лягала, раненька ўставала, сваёй долі не ўгадала. Позненька лягала, раненька ўставала, сваёй долі не ўгадала. Вітаем далучаных да нашай хіт-параднай сям'і. А зараз самы час пазнаёміцца з вынікамі вашага галасавання за мінулы тыдзень. На апошнюю 10-ю прыступку нечакана трапляе Зінаіда Фурор. Паклоннікі, дзе былі, чым займаліся? Рызыкуеце развітацца з зоркай. Выпраўляйце становішча, галасуйце. Выйду я на гору, На круценькі беражок гляну я на воду, там караблічак плывет. Золотые веслы заблистали над водой, беленький малойчик. Что ж смяешся надо мной? Была б жа я девка, я б на улицу пошла. Была б я удовка, в пирушечках была. Ты ж мяне пакінуў, ні дзявіцы, ні ўдавой, ты ж мяне пакінуў, всё з разбітай галавой. Ой, Бог цябе накажа, всё няшчаснаю судьбой, несчастной судьбою, всё нялюбаю жаной. Была б жа я девка, я б на улицу пошла. Была б я удовка, в пирушечках была. Let's dance, everybody. Была б жа я девка, я б на улицу пошла. Была б я удавка, в пирушечках была. Алёна Гарбачова наспявала на тыдні на дзевятую прыступку, але гэта толькі першы яе тыдзень знаходжання ў хіт-парадзе. Упэўнены, добры вынік не за гарамі. Ой, Боже, Боже, нашу я родилася. Нема того дня, щоб я не журилася. Нема того дня, щоб я не журилася. Ты мой кавалер, я твоя девка красна. Ты всю ночь гуляв, я твого. Сонца нізенька, спявае арт-гурт «Багач». Але і прыступка у вас, сябры, шчыра сказаць, не надта высокая. Восьмая. Выходзьце на нашу імправізаваную сцэну і запаліце і гледачоў, і сонца. Сонце низенько, вечор близенько, спішу я до тебе, моє ти серденько, спішу я до тебе, ще й до твоєї хати, як ти мене пустиш, каб не чула мати, як ти мене пустиш, каб не чула мати. Ай-я-го, ай-я-го, ай-я-го. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. У хату пускала, за ручку держала, з хати випускала, правдоньку питала, ой, чи мене любиш, ой, чи ти смієшся, до другої ходиш, та й не признаєшся, до другої ходиш, та й не признаєшся. Ай-я-го, ай-я-го, ай-я-го. О, я ж тебе люблю і любити буду, но признаюся, що брати не буду. О, є в мене жонка, ще діточок двоє, ще діточок двоє, чорняві обоє, ще діточок двоє, чорняві обоє. А вось Таня Коршук, малайчына, была толькі 10-я, сёння адразу на тры пазіцыі ўзнялася. Мэтанакіраваная спявачка. Так трымаць, паклоннікі, працягвайце галасаваць. Ла-ла-ла-ла-ла. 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 Петрова ночка, малюсенька, не в сходе солнца, ранюсенька. Я и молоденька не доспала, шелком платочки вышовала. Я и молоденька не доспала, шелком платочки вышовала. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Тані Коршук упэўнена крочыць да перамогі і дуэт у складзе Дмітрыя Карася і Сяргея Славянскага. Сёння прыступка шостая, але прагрэс відавочны. Сябры, дзякуй за падтрымку. Капаў, капаў крынічэньку нядзеленькі дзве. Любіў казак дзяўчыноньку, людзям не сабе. Ой, жа не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаля не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. А ўжо з тою крынічэнькі чапіцы вядро, а ўжо ж тую дзяўчыноньку высватаў Пятро. Ой, жаль, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаля не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. А ўжо з тое крынічэнькі арлы ваду п'юць, а ўжо тую дзяўчыноньку да шлюбу вядуць. Ой, жаль, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаля не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Адзін вязе за ручэньку, другі за рукаў, трэці стаіць, горка плача, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаля не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Сола! Лай-ла-ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла-лай. Эй! Лай-ла-ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла-лай. А ўжо тая крынічэнька засарылася, а ўжо тая дзяўчынонька зажурылася. Ой, жаль, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Мора, курорт, адпачынак. Дзякуючы Ціне Шчаснай, мы там можам апынуцца віртуальна і зараз жа. Дзякуй, Ціна, а ў хіт-парадзе ты сёння пятая. Ой, по море, море плавають качата, гарний той виночок, що сплили дівчата, гарний той виночок, що сплили дівчата. Ой, тепер ён гарний, а завтра зав'яне. Молодая дівчина, на рушничок стане. Молодая дівчина, на рушничок стане. Ой, по море, море плавають. Арыгінальны дуэт «Не Баян Стайл» па ўсім відаць прыйшоўся вам даспадобы. Чацвёртае месца займае калектыў. Апладзіруем поспеху і заклікаем не спыняцца на дасягнутым. По садочку хожу, коня в руках вожу, через рідню мамцю не женатий хожу, через рідню мамцю, через рідню сестру, не могу Марусю додому привести, не могу Марусю додому привести. Зійшов місяць ясний з двома зірочками, приходить Маруся з двома дружечками, приходить Маруся, стала у куточку, прийми мене, мамо, за ріднюю дочку. Тако не бувало, в книжках не писано, що чужоє дитя та й ріднею стало. Дам тобі, Маруся, коня вороного, Отчепись от мене, дай от сина мого, отчепись от мене, дай от сина мого. Зійшов місяць ясний з двома зірочками, приходить Маруся з двома дружечками, приходить Маруся, стала у куточку, прийми мене, мамо, за ріднюю дочку. Нащо мені, мамо, Кінь ваш вороненький, як мені сподобався, син ваш молоденький. Вийшла Маруся з хати, стала на порозі, обнялась з дружками, полилися сльози. Хит-парадны бронзавы медаль адпраўляецца ў капілку Анатоля Ярмоленкі. Слухаем мэтра і атрымліваем задавальненне. Темна ночка, дня видная, головачка моя бедовая, где ж я буду ночку ночевать, что ж я буду ды вечерати? Капустину, дай лебедину, щуку рыбу, дай на шатырину. Темна, темна ночка, дыня видная, головочка моя бедовая, где ж я буду ночку ночевать, что ж я буду дай вечерати? Пущу коня, дай на долину, покуль конь мой напасется, шельма девка нагуляется, шельма девка нагуляется. Я ще казак, дай не проспався, прийшла мила, де й разбудила. Устань, устань, мой казаченька, Казаки йдуть, то коня возьмуть, коня возьмуть, вороненька, тебе заб'ють, молоденька. Коня возьмуть, конь другий буде, тебе заб'ють, то мне жаль буде. Темна, темна ночка, да й невидная, головочка моя бедовая. Где ж я буду ночку ночевать? Что ж я буду дай вечерати? Прыхільнікі Дмітрыя Нікіціна адны з самых актыўных. Артыст, дзякуючы ім, амаль не губляе лідарскія пазіцыі. Вось і сёння ў яго серабро. Віншуем. За белым бярэзнічкам маладзіца жыта жала, маладзіца жыта жала, у разору дзіця клала, маладзіца жыта жала, у разору дзіця клала. Прышла к ёй мядзведзіца, маладзіцы памагаці, каб дзяціну калыхаці, памагаці калыхаці. Пойди ты, мядзведзіца, иди ты ў дуброваньку, иди ты ў дуброваньку, возьми у бацькі карованьку, иди ты ў дуброваньку, возьми у бацькі карованьку. Прышла к ёй мядзведзіца, маладзіцы памагаці, каб дзяціну калыхаці, памагаці калыхаці. А бацька бонды не даў, а свякроўка дагане, а свякроўка дагане, ды з хаты выгане. Прышла к ёй мядзведзіца, маладзіцы памагаці, каб дзяціну калыхаці, памагаці калыхаці. Зараз прапаную згадаць нашу цудоўную дзевятку. Золотые веслы заблистали. 10-е месца Зінаіда Фурор. Беленький малойчик, что ж смеешься надо мной? Ты мой кавалер, я На 9-й пазіцыі Алёна Гарбачова. Ты всю ночь гулял, я твоего коня пасла, пасвила коня с вечера и до полночи. Напала роса на мои карые очи. Солнце низенько вечорний, 8-й арт-гурт «Багач». до тебе, моє ти серденько, спішу я до тебе, ще до твоєї хати, як ти мене пустиш, коб не чула мати. Петрова ночка, Таня Коршук, 7-я прыступка. не в сходе солнца, ранюсенька, я и молоденька не доспала, шелком платочки вышовала. А ўжо з тою крынічэнькі чапіцы вядро, а ўжо ж тую дзяўчыноньку высватаў Пятро. На шостай пазіцыі Дмітрый Карась і Сяргей Славянскі. Змалу любіў дзяўчыну, змалу любіў, да не ўзяў. Ой, жаля не падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Ой, тепер ён гарний, а завтра Ціна Шчасная, пятая. Молодая дівчина, на рушничок стане. По садочку хожу, коня в руках вожу. Чацвёртае месца у дуэта «Небаян Стайл». Не женатий хожу через рідню мамцю, через рідню сестру, не можу Марусю додому привести. Темна ночка, дня видная. Анатоль Ярмоленко атрымаў бронзавы медаль. Где ж я буду ночку ночевать? Что ж я буду ды вечерать? За белым бярэзнічка Серабро ўручаецца Дмітрыю Нікіціну. Маладзіца жыта жала, у разору дзіця клала. А залатымі артысткамі сёння становяцца сёстры Шкялёнак. Малайцы, дзяўчаты, малайцы, паклоннікі. Так трымаць. Благослови Боже на тихое лето, на буйное жито. Каб наша жито в трубы повелося. Благослови Боже, зиму замыкать и весну красну пети. Благослови Боже, всем добрым людям доброго здоровья. Доброго здоровья. На поле с напами, а гумня с кирдани. На таку молотна, а гумне присипна. Благослови Боже, зиму замыкать и весну красну пети. Благослови Боже, всем добрым людям доброго здоровья. Доброго здоровья. А мне прыпоўна, а где же подходна? А в печи печисто, а в печи печисто, на столе краиста. Благослови Боже, зиму замыкать и весну красну пети. Благослови Боже, всем добрым людям доброго здоровья. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце 3беларусь.бай. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» у Кантакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца.